Atu caan cu biatawi chimnak caan si lai i biatawi chim dingah Dr. Lian Hmung Sakhong, Vice Chairman Chin National Front nih a kan kuatmi video clip zohnak caan si lai. အခုချိန်ကတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းအမျိုးသားနေ့အတွက်ပေးပို့သောအမှာစကားကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ရှုရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Dr. Lian Mun Sakhong, Vice President Chin National Front မှပေးပို့ထားတာဖြစ်ပါတယ်။ Chin miphun u le nau nu le pa vialte hna le Chinram kan khualipi Hakha nu le pa u le nau te le fa vialte hna nihin cu kan Chin miphun ni Chin National Day a si. Chin miphun ni cu Chin miphun nih democracy kha kan ram ah kan i uknak phung si lai tiah kan i thim ni a si. Cu lawng si lo, 1948 i kan rak tuahmi Chin National Conference pi ah democracy phung kha kanmah kan ram ah kan hmanmi phunglam in kan i thim lawng si loin 1947 February thla ni 12 ni i min kan thutmi Panglong Agreement zong ah khan democracy hi Chinram le Kachin ram le Shan ram ah hman siseh tiah hnatlaknak kan rak ngei. Cu hnatlaknak ruangah cun kanmah Chin miphun cu Chinram cu Kawlram he kan i fonh i Union of Burma timi ram pakhat union pakhat kan rak sernak a si. Kha union a sertu kha kanmah kan si, Chin miphun kan si, Kachin le Shan le Kawl le tiah kan tuahṭimi ram sertu kan si. Kha ram kan sernak ah a hrampi bik cu democracy le self determination um lai timi a si. Cucaah cun democracy um loin hi ram ah kan um kho lo tinak a si. Nihin ni ah Kawl ralkap Min Aung Hlaing le a hawile nih mipi sin in nawlngeihnak an kan chuh i democracy phung buar an timh cang. Democracy hrawh an timh cang. Hi Min Aung Hlaing le a hawile pawl nih democracy hrawh an timhmi hi a ngaite kan chim a si ahcun Panglong Agreement Pinlung Sacho kha an hrawhmi a si. Pinlung Sacho an hrawh a si ahcun kanmah Chin miphun le Kachin miphun le Shan miphun Kawlram ah kan ummi hi zei an kan relpiak lo bantuk si. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih Chinram cungah democracy a hrawk kho lo. Democracy a hrawk kho lo ruangah Chin miphun hna nih democracy ning tein kan ram uktu ah kan thimmi hna kum thong hi le kum 20 November thla ni 8 ni ah kan thimmi hna nih kanmah Chinram hruai dingah cozah kan ser lai. Kha cozah ser dingah mipi nih kan thimmi kan MP vialte ralṭha in rian rak ṭuan u. Atu ah mipi vialte nih CMD kan tuah i lam kan zawh i nihin ni zong ah Kawl ralkap aana an lakmi kan duh lonak le democracy an duh lonak vialte kan langhter cang. Mipi nan hnulei kan dir cang. Nan hmailei in lam kan zawh cang. Cucaah cun nihin ni ah MP vialte tho u law kan ram hruai ding ah rian kan in khinhmi hna ṭuan cang u tiah forh kan duh hna. Cucaah cun nihin ni ah Min Aung Hlaing sin zong ah chim ka duhmi cu ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်ခင်ဗျာ ခင်ဗျားဟာပင်လုံစာချုပ်ကိုချိုးဖောက်နေတဲ့ပြည်ထောင်စုကိုဖြိုခွင်းနေတဲ့ဒီမိုကရေစီကိုဖျက်ဆီးနေတဲ့ပြည်ထောင်စုရဲ့သမိုင်းတရားခံဖြစ်ပါတယ်။ခင်ဗျားဟာဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်အတွင်းမှာဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးများဟာဒီမိုကရေစီစနစ်ကို1948ဖေဖော်ဝါရီလ24ရက်နေ့မှာမိမိတို့ကျင့်သုံးရမယ့်ဒီမိုကရေစီစနစ်နိုင်ငံရေးစနစ်အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ရွေးချယ်ခဲ့ပြီးပြီ။ဒါတင်မကဘူးပင်လုံစာချုပ်မှာလည်းဒီမိုကရေစီစနစ်ကိုချင်းပြည်မှာကျင့်သုံးရမယ်ဆိုတာအာမခံချက်ရှိပြီးသားဖြစ်တယ်။ထို့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်မှာ ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီးမင်းအောင်လှိုင်အနေနဲ့ဒီမိုကရေစီဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူး။ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကိုဖျက်ဆီးပိုင်ခွင့်မရှိဘူးဆိုတာကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ Cucaah cun Chin miphun u le nau hna, Hakha khuanu khuapa hna, nan zapi te ca kan duhmi hna cu kanmah Chin miphun cu ralṭha, paralṭha, nuralṭha, ralṭhami miphun kan si. Kan chim ciami kan bia cungah fek tein a dirmi kam lo miphun kan si. Zeitik hmanh ah kan chim ciami bia kan ṭhulh lo, kan tuah lai kan timi kan ṭhulh lo. Cucaah cun lungrual tein kan ṭang lai i democracy ram kan ser lai, federal ram kan ser lai. Kanmah Chin miphun kan nawlngeihnak self determination kan kut ah um nihin ah hmang cang hna usih tiah chim kan duh hna. Cu lawng cu si lo, nihin ni nan tuahmi CND hi Kawlram pumpuluk in ṭanhmi bawmhmi a si. CMD kan tuah thawng in atu ah Rangoon, Mandalay, Sianram, Tazaram ramhmun tampi ah anmah le an ram le an peng cio ah cozah an ser cang. Mipi nih thimmi cozah nih rian an ṭuan cang. Bantuk cun kan ram zong ah ṭuan ve a hau. Cucaah cun CND a tuahmi u le nau nan cungah kan i lawm, ralṭha tein tuah rih ko u, zeitik hmanh ah kan ngol lai lo, kan tei hrimhrim lai, kan biakmi kan cung Pathian nih kan umpi lai. Zingnu lamhruainak thawngin luatnak kan hmu lai. Kan Baibal ca kan cawnpiak bantukin the truth shall make you free. Biatak nih kan luatter lai. Biatak cungah fek tein dir usih, ralṭha tein kal chin usih, hmailei nor chin usih tiah forh bu in ka bia ka donghter. Ka lawm.